Geithika mwiroreri ukigeithika hwaini ni nguririkana muthenya umuthe ni kuraririria na uhoro igi murariririe kana uhoro murariririe wakinyanira ngoro ni giega na thayo so hwaini wa muthenya umuthe ni turiga gukorwo na tabarira ya gym haha twina Josiah wa very own gym trainer digia kumuhe credit na twikorwo na Jeff twina kithini wa studio na agituhe rugano rwake kuhutiria hanene na kana hanini bits and bits hutiriria ri ni atwirire rugano rwake uria astraguraga na dawa cia kurevia ahiki na uhoro wigie niki dawa cia kurevia ithe ticio ciakireha maundu macio kufiki graduation ike yes niguo so rugano ruu ri niromukenirie muno eroreri na tukiwira kiranira ati tukorwo na mahinda ma guka ringi nigetha turugie na ruhana nigetha atuhe wegega tufafanulie zaidi na riu koguo muthenya ni wakinya ni umuthi na no tugukorwo na gicunje kingi agitwira atiri hita ringi anake mangihota gukorwo magitiga atia no muthenya umuthi reke tuteithike na rugano rwake koguo muthi Jeff ni ndiraria no guthie break tugacoka ugatuhe rugano tugeithie karibu sana asante na ni thank you ni kuni host ringi ni ndakenire na andu magikena arata na family yothe ni yakenire so usoka gitini giki ringi is a huge honor. Thank you so much to Inoro, Uria Ndagitari, Wambui, producers and everybody. Yes. Ati urajira gicagura ri mheshimiwa. Ndathire andu mothe manjirage ati ndiravingurire TV ndiroria uria ni murimi na niwe so it was a good feeling. Ukigwa sauti yakwa ni yagikinyire nginya andu nyendete na by the way mundu nderire kandendaga kuona riu ri andu aria watiririe graduation ni mukunana riu muthenya ucio yumire we happened to be with my aunt uria ndaugite rugano ni okite graduation tene na no gutucokerera ari na kana korwaru akigwa ritwa Jafeth agiciria ni riakwa ngimwira tata onayo ni igwa ritwa twonire nake na ngibota ku experience emotions ciake ngionaga it was and you didn't get to describe what koguo ni monire no aria maingi ni aria moyete ndetwe so positively tondo ni monete change iria njikite not just in my life but also in the society. Twambie rugano rwaku Jeff. Yes. Twambie kuma hindi ria wi mwega ndio kana tukwina ruburo rwa Jeff Sonyeketi ati ndari mwega ndiare mundu mwega ni ngai wanjigwirira thangika ati angiagira but twambie hari wari mwega then nigetha ukehita ringi utiruke wambiririe horo wa drugs ningi ru ngai acoke gucokererio guhana ongejera njarie uhoro warire ndari mwega no nemwe tondu orua drugs te gutumira drugs peke yake ni nginya kiria gitumaga mundu abuthire na maundu aria niyo matumire mbuthire kana nduike addict makiambiririo tene. For example ndambirie njobi ndina miaka kenda ya baba witu. Okay. My late dad. Ni niendete gacuba muno. So rimwe ngiokaga mucii akunda atuike tipsy ni ambe tukageria gakirathi kunda kimwana tondu nionekaga ika undu fashionable. Andu agima aria aingi a family itu ni andu manyuaga na nikonekaga ke andu ke kaundu kega tena ni andu successful. So enda kibetokagirua rimwe from when I was 9. Ndirikanaga kwina bende mokite kwari ibinda ria thiguku mari we cousin yake na uncle yao manyuaga mucuba na kireti no ndukagwete maritwa ma ndikugweta tutegocina riu manywa anga makireva muno na ni gwagitukite kwari kindu 3 cio tuko na ni gwatigarite micuba anga ni rikana ni thatu ndingiririkana yari gana ngigwa merana tutingicokia micuba icu ni ndoni mekuigua uru ngiona mandro makinjira kimwana heba ni ndirikanaga arafu riu ni ndabotaga kunywa na ngakorwa stable yani ndwari woneta kandi murie. And you know actually ndira guthikiriria aciari aria twina studio makimaka tondu
that is what happens on Sundays na Saturdays rĩrĩa muma kanitha mugathi handu guthie kuga turi kanyama tuma kanitha na no tene koguo rimwe kanitha na cibatie ci extendagwo nigetha andu matige kuona time ya guthi out so mwe haria mukinywa ni nduregirie mwana eragwo ebu taste tu kadogo na kabiriria ta habit na makatheka muno ona ati ungikunda wikio makatheka muno niyo karurite ona gendo takiu so relationship yakwa na Jobi exactly yambiririe back then ona wakora ndingikiuga ndatwikire addict no ndo ati back then but nona akirine yakwa already akiri yakwa ni glorify ke Jobi so guti undu ndingiakurire ndete kwenda kunyua nona oso ndiro munyinyi ogwe ndarika mundu kogi we ndarika mundu ndarika mundu kanini kogi you're very humorous na aciari makwa bende sumari middle class na nikuria gicagi-ini riu aciari middle class magicagi mekaga atiriri matwaraga ciana boarding nona matendaga gututwara skuli icio cia bau cia kanjo cia city council kana cia kou na nikuria gicagi-ini so the fashionable thing to do was gutwara ciana boarding na the class for gitwarwa boarding ndari na miaka 8 inana oyo ni ngia makia 3 mugondete ukuri 3 no ona inana ni menini tondu ta bullying ko feel out of place maundu ta macio riu ngiambia ku develop anxiety kana kuigua gwitigira kuigua taka nditara fit in kuigua taka yani everybody is better than me kuigua yani ni nitakandira biti tareke njuri akiuria ndikiagete counseling and psychology ro handu kanini certificate so gap ria ndirangeta ha ni riri kenjuri akiuria kurigana na gap ria ndira feel ni uri ciana ingi nguru gukira kana nini gukira ciana ciakwa no inyue muciaraniro siblings asa tuyeri ni na sister yakwa thank you so wa mbere wina gap ya nduri na mundu ngiariria munene gukira that's a notable gap ndathi nda separate one aciari remember it was fashionable ndambe ya kuge anxiety kauge kana ndari nako gatironeka riu ni ndirambia go perform very poorly in school na ndageria kuga ndirenda cukuru ikoneka toturika ikoneka taka how atia drona luxury yo na ingethi boarding one yeah my late dad are very impactful in my life positively tondu ni mundu ndaroraga na admiration arutaga wira uriko ari contractor vendesu wa building contract vendesu ne kuga hideyo okay yeah hideyo nia twakurakura ni okire agitweka a community leader of sorts no hideyo akiri contractor kuone ndonaga mundu mwega na riria ndakigwaga igeranio na ki ni anjirire I'm letting him down and I should make him proud riu niyo na unyinyi wakwa na innocence yakwa ngiona ku make dad proud no gwika igeranio wega na tondu ndakirio mugo ngiambiria ku perform ringi na ni ndakiraga gwitu guteithayo koguo no nginya ngerutaniria so nindagire chance ya gutweka very bright in school tati ando mationaga thina wakwa guti mundu ngikura ari accident na thina tondu aruthia muciari mathe ari na wira mwega baba ni mathe rutaga wira uriku ari ni accountant kana ni cashier ona ndirenda menya pio wa factory yako ukimunye arutaga wira wa gutara mbeca na mathabu na mabuku so no na riu ka image kau akana rebora murithi no murata kwa tarambia ni roi tarambia one titherwe no ni John Walker ndo ana ku no ni apasire is late ni apasire 2021 I think riu no akiona ka image kau ndakora nako mundu agicagia gitarambia ri kora thaka teithero aikoro treasure kanitha uria koragwe hapa pale no menye ta bende suru ta baba koragwa na ngari ta igiri ithatu so na marori okire kugura baadaye no anyway so ni kwari na ka image yani ndoreretwo uru in short
wanduthia financially na physically na uria ndireka cukuru ndungiona mundu ena thina, but what was happening inside of me nindafiraga I'm not okay. No ndiari na ruga ya kwereithia nona through addiction ni ndukamake ni turoka na niki gatumaga wigue nduri okay tondu mwina mbia. Yes. I mean kwanyu kuringana na uria ratariria family yo ndirageria tondu family yothe koragwo na get together andu acio ni andu me iguru muno get together ndithiago ni andu mateiguite. Yes. Ni haria cukuru riu the bullying tondu ndakiri kanini na ngigia self esteem issues riu ni ndaigagua takandi tareganira anduni na ngigia kiguoya kiu koguo ni ndetigagira andu ni ndetigagira muturire ni ndetigagira guti mundu ndetetigagira nona baba nyu ni aspendaga time na wewe mwana asa baba ari mundu wa koguo nginya gapi ya gukorwo riri absent pa eho muoyo. Yes. But an absent parent. Eho physically akioneka. No, but to be honest, baba wenda kumwona no Sunday umire kanitha tene bingwe tugikura tondu ndegugioka utuko aumite ba kiroko kiuma ukithi cukuru ko kumukora tiginde toro akina hangover afu njoke ndi boarding on a holiday ko gimona ri to monire riu Sunday riu makanitha tene atemumiru nona tondu mithenya no ingi ndarakiuma kiroko kuthi wira arafu acoke utuko mwitoro. So ni yesu ni early experience yakwa with my dad. Mind you, I loved him very much. Ndiruga ugu tondu is resting in peace, but I loved him very much. Ni mundu ndonaga yani I wanted to be like my dad, literally. No ugu ndakura ndina mundu wa kwira my internal fears. Ndina mundu wa kwira uria ndirigua. Kwanyu ni kwari na muibi mundu ta ndereba maybe murutu wa wira marikuo gutiari mwanake mungiaragia uguo riu ndakurire kusifiwa na Kikuyu ni ndui kuganwo ni ndari ciana iriganagwa kaka ni kogi kaka ni you know kaumite kundu kwithia tondu ni by that time ngikwira 9 ndiagitwaraga ngari comfortably nona koguo ndari very sharp na sharpness ino na maundu aria ndekaga mbere ya andu ni monaga wega wakwa muno no uria wathiaga thiini ndiari mboteku and then ngitwika prone to ikasifa unaona ni ndonekaga ndi mundu ndi mwana especially kubiga unaona koguo guti mundu ari esiria ndina thina na riria ndagire thina wa performance no igwa baba njirire atia I'm not making him proud ngimenya no kuthoma tu ngiambia kutho but it never fixed what koguo was na happening. grade ura mutwarira cicia keti ciaku neho kwambiriria kunyua kuhuthira indo kana kuhuthira thigara na njohi na maundu maria mangi wahuthagira ndathie high school riu ngiuma boarding primary ngithi high school bullying ni akithire na mbere so day form 2 performance ni okire thi no performance yakwa yoka thi ndagite kaugi kangi tondu twabeagwa report book so I used to doctor my report form kama ni ka C+ ngandikirira B tondu wewe ni mjanja wewe tondu ndirenda kugwithia mutheo ria ukandikirira B+ eni na ndukumenyeka uramenyeka ndu but you see taruta ni ngirora maundu ma mwana wakwa ri ni hota kurora muciari ndia gwika +1 one ha B+ thinaingira kana ndari na ruwe haria mean grade tena maundu amwe nginya ngai mwena waku kanjuge tondu form 1 second term na third term na form 2 first term nirio ndekire uguo so ndi form 2 second term ni kwari na makesi ma kubuthira drugs cukuru no ni ndiabuthagira no tondu wa mathina ya makwa ma go fit in kwe tumaundu ndekaga nona tumaundu twa wana tutangi warrant suspension no maybe I'm late for class
gutwika unkempt tucwiri twakwa ni tutengu riu rumo gakora tubana ugu gacati ugagekira kanina mwena uyu kagarura mwena uria ungi utari wathambia riu arimo magiconclude mundu uyu no nginya korwo ni aragucia andu bangi tena arimo no menye mena resort cio boro wa mae ni marona nginya performance na ni marona max iria ndaingirire nacio riu meka 1+1 makona mundu no nginya korwo ni bangi aragucia tuna Jeff na Jeff ni you know tukiuga atia survivor, is it survivor, what is the best term? I mean recovery. Oh, you still in recovery? Doreketie ni riri umenye ungiuga we recovered alafu ugiega false sense of confidence no wikore ringi tondu rimwe ni nguona ka advert njigo ta ka memory ranjokia afu ngeririkania we ni twatigire maundu aya nona riu nyendaga kuga I'm in recovery nigetha ngeririkania maundu mothe kwina andu atigetie tondu arawe wauthagira ki na ki ndanywaga njobi bangi mira thigara na other tobacco products Chavis ndovu icio ndabuthagira ciothe na the last 2 years Chavis ni tobacco ciagitwe ni yumaga kwi Maathai Yanga nigunda ntugutwakiranaga wende so ndio kana ni ubaro ama so no wikire hapa ile eneo kuber corona kuber bado it's onayo ni product ya tobacco but they are a bit different na corona ndovu onyita ndovu kaina flavor fulani hiyo imetoka kwa Wahindi kuber ndio sijuangi kabisa kule imetoka I think pia ni Wahindi then Chavis hiyo ya Wamasai yenye imesiagwa so kama area etukanagio na njogo na keki igatukanio thini wa keki biscuits igatukanio na njogo icio no ngawi ndire ugatuka ukathondeka indo cietagwa edibles edibles umetha riu ndabotha kwereithia muno no ni uboro wa maya ni maundu ndekaga tondu tariu at some point ndakinyite bandu ngaremwa ni kugura bangi gwe pedla tondu I was spending too much, I was smoking too much, I'm spending too much ni ngathi kweyethera bangi wako mwingi ndio bere nini ndaikagia bangi rungu rwa gitanda na kirai wiurite true story we rudiwe gai riu tamuti mumera wa bangi uthegurwo thi to waste mifagire tutuaga ria asa bangi wa kugucia kiumbitho riu utikimumera no kire kigucagwa tunyamu twetagwa to birds ndabotha kwambiria kuve andu tricks goko riu no nginya urutanie mathango na birds ni takamawa na mbegu tariu mathango ni memetagwa nyaru maturagia mundu kiongo matwaraga mundu hai ndagika kibao igacuka ugatigwo kituragwa ni kiongo tondu te pure no riu ta mathango asuca mukagia na musai wanyita nacio mbegu tondu mbegu itu maguta riu twarugaga nacio either matumbi kana pancake kana kanyamu ta kau and then birds riu ni ukubota kuciroll kana imogekira ukibake cookie ama keki icio ni cio riu cietagwa edibles so no utukanie na other things that you meaning ona mwana ni egwitwo ni matumbi araruga nyumba but ni dawa no kuigua harufu no oke na rio ririnde kana geki ikiritwo bangi na ndukamenye akorwo no mukorwo nake ngari ni muthiete kanitha akangaita kuga na kakuki kagakena murio mamwe akathinui gati gukiki ni mathaa cio nigegwikara kindu 30 minutes no ndo digestion kaigere thakame kathi kiongo urakora mundu ndukamunyita kinunga bangi ndukamunyita kinywa kindu no all of a sudden ukona metho matune ba ukona behavior ya senjia ukarigwa mundu uyu ni ndu thithino ni kununga aya bangi ndetingi nunga thithino ni nunga ni ya njobi
koguo na maundu mingi no mekagwa na maujanja ni maingi mekagwa makubitha aciari kindu ta njovi kwi mo mekiraga especially airetu magekira etagwo chugging magekira through the vagina kana rectum umenyete nunga no ikuthi thakameni direct bau eni mundu agakwira athi kioro kumatua agoka ndenunga njovi ndenunga ki no kona behavior yake ni cia cenja ukarigwa na ndari handu ari arathi kirabu so no uture umutetagira wi muciari tondu ndureciria he handu athiaga urona ta kaika thina fulani but that is the problem tena on that category riu gwitu ta riu ukinjuria ndabuthagira ndui gwiko ndite kugite ndabuthire the last 2 years tutagwo tu tap tap tutuguraga chemist-ini na twi mithemba mingi no ici ni ndawa tuciitaga psychoactive yani ni iracenjia akili ya mundu tondu ibuthagika for mental conditions no mundu ameria akigua we murona ke bau na nduwona undu maybe na negapiro ameriria we riu cukuru ri uguka kunyitirwo hani arimu nigetha tuthiite nginya university ngisuspect onde ambitie ni mitugo maroraga makaga explanation makuga mundu yo no ngaldwe no ngabangi na mageta baba cukuru meta baba akiambira akionwa grade baba akinjuria na ni ndu tigendu ndurari na B+ riu tondeke mwirire ni bangi riu ngiforcwa ku accept ni ndagucagia bangi no ndwagucagia hindi bende ndagucagia but something happened tondu ni ndatumirwe nja ya cukuru ndingathimwo na mbeo ndawa keke na counseling ndacoka I became popular in school because of that no menye kuma ndemo nini ndethaga ndwe popularity na kuigwa takandirendeka ngiona kumbe ona kwendeka guku no kubuthira tu bangi ngiambia that's where I started now riu tondu yani uratuika popular ni ndu agutuika kreki ni tondu riu kurema ati kuliendaje ati ukafanya nini wewe ni mnoma na mimi nikajua nitaendelea kuwa mno na ngikimenya last time maranyitire no ndo wa gutuika unkempt na poor performance so what do? I started dressing nicely I start tondu yake muritu reading hard in school kogo grades say improve and I'm out of trouble no ngeni suspect ni muturire wako wothe ndetetagira na results cia cukuru nicio ndonagia mundu ta muciari we ndrona performance but deep inside I was dying slowly unge nangikirikia form 4 nangikigia grade njega biu iria ndete kugweta na ngikethi cukuru ukinyita grade njega form 4 wanyitire grade ire ku form 4 ndari na B B plus or just a B ndatigetie point imwe ngoro na B+. Okay. Na ngikethi university ngethi ndekaga economics and finance wingosu niyo yari fashion tondu yari bende ya Kibaki na to yakendaga gutuika ta Kibaki na Kibaki yakiri economist na ngiambia cukuru na first year first sem ndari na almost all A's and B's we university ko hedio KU no riu ni ndoka mind you form 4 ndari kire na miaka 16 kwari ke munini first year ndaingirire na 17 ngikomborerwo kanyumba ka bed sitter de nyiki ndurite boarding ni ndona freedom yes na maitho na pocket money ureti urio kwenda nikuria riu no nywe uria ngwenda guti mundu aranjuria first assignment yari kumenya irabu ciothe Nairobi Thursday to Monday no ka lifestyle kau no first year first time no ndakithomaga afu riu umenya abiki riu ni maingi riu no urakenda kwionania we njamba afu no urenda abiki kogo the best way to get abiki ni gwika atia gwika house parties riu gwakwa gutiari kwage njobi kwari na ka cabinet ka tumizinga tuigitwo bau na bure ogutuonaga movie ni ati wingira nyumba ukagutha toti hiyo ni ya movie
So bed sit no kobereirwo within the school ama ari nja ya cukuru umenye ndirenda bandu ndiraimwa freedom koguo ni ndareganaga muno na maundu ma cukuru na ni ndera si nimepita kwani amoni trust no anyita no hareri ketwabe tucoke haria secondary hanini ni ukunyitwo na ciari ni mekumenya ni urahuthira drugs after the suspect ya mbere rira nditabuthagira after that ndianyitwo ringi ndwanyitirwo tondu ni ndatwikire very good at hiding so secondary ngiepuka na woka university utiri mundu ura suspect ni mamenyaga ni ndiranywa maybe muno no guti mundu gwitu ari na moral authority ya kunjira ndikanywe tondu family ni itu kunywa yari fashionable mwanyita mama toyo ndakiambiriria nayo ndina miaka 9 kuona mundu angeokire anjire ni uranywa muno ndonaga wi muritu muno so ni andu aria njui manyuaga ni andu successful look at my dad, look at some of the people I know ni undu ari unjire undu nona ndariona arrogance kau ni guti undu ngenje na tena maundu aya mothe ndeka high school na no ndabetuka kigeranio ni rimwe ngauga ona Bill Gates atakithomire nona ni wana for lack of a better word no ni akili kugeria ku come into terms with what you are doing nona maita mothe tukoragwa tugitetera as human beings ona ungika kaundu koru mundu ni agega guilt yagirirwo gugutethia ucenjie no guilt yesu ingi turn into shame mundu kebithaga na mundu ebithaga na ciugo na cieko arrogance pride anger nona tare ungiangoraga bingo yesu njire ati nuranywa muno ndingia ndarumaga mundu nona cia kundiranywa kana kwina njobi ungurire kana ndiaga gwaku nona so maundu tacio rune negitwika luge yesu ni ndabuthagira tondu people around me ni monaga ndina kathina no guti mundu abothaga kumenya ni kathina kariko including me orani ni ndonaga munywire ondiranywa it's not normal tondu ni ndo when I was now 18 ninda breakfast yakoragwa njobi na ni uguthi kirathi leo kuma second year now when I turned 18 ngetiga kuthi kirathi third year ona mwaka wa gatatu kuma second year ndiathi kirathi ona kimwe nginya ukirikia nginya ngirikia so miaka iri no uraheo pocket money no ndiraheo pocket money no urakomberwo nyumba na riu ni ndiratwara resort slip mucie ya kwithondekera o semester yathira semester yathira ngatwara katika ka slip mwethondekagira ku oku masaibani na kiria ino ya mwiso ya degree so ni ndathire bandu ndacokire kumenya kwi andu marutaga wira ucio wa gutethia gufiki maundu ta macio no isu twathondekaga ugu ukathi ukathondekera gaciro ga cukuru ka dinu kabura stamp ugu ni maundu ma ni ta ngoma na mind you ndari muge ndiabotokagia muno ngekirira tuci kabii ngegwithia kimwe ngamwira dad nurakiona boria ndira struggle riu nukwenda unyongerere tubesa twa kwetha private tutor ona tia kuri ugwite boria ngwita ngamwira mathomo acu economics ni nyumu no riu kwina andu mokaga gututhomithia tukamariba kanjuria ni mbeca cigana ngamwira 10,000 no ekumbe eguka kumbe niki na muri oiri tulio eri we na sister yaku mimi na sister yako munene kana munini gukira munini ndebutigite na 7 years riu ngikorogu addiction yakwa ikiget worse igitwika riu ndokira kiroko ndokira kiroko de njohi bangi mira in that order yani yari clockwork Monday to Monday ngitigana na maundu ma cukuru no kangwire kindu kimwe na the human brain ona ugeka uru atia kana weka wega conscience ya mundu itekaga atia no ikwiraga niyo akilini yakwa no ndamenyaga something is wrong no ndiendaga ku admit
riu ndafuruaga nayo ugu guku nja ni ndirenda kuonia andu uria ngenete vile mimi ni master, ndaingira kirabuni kila mtu pewa na mimi nataka kulipa ile bill kubwa kabisa. Unaona mone kijana mdogo dangerous. Andu a campus ni marakugana nao aria twagikaraga namo, you know, it is a fashionable. Koguo riu na muraikara nao matirari rent? Kwina andu mangi njugagira keba, kwina andu aria gicagi moe ndi mundu mwega muno makandumira ciana ciao ndicinga indi cioka Nairobi. Riu kwina andu 2 or 3 ndatere njira, and I feel bad for it. Nginya riu ukona mundu ndesawa no riu ri moka riu amahostaga gwaku? Woka wa host mundu immediately te ku-communicate. So kwina mama abonere no kwina mama matabonera ona mama magituika ndui magituika addicts, na mundu uyu eretwo ni muciari gicagi thi murimi buria murimi ni murimi makinya make ni mo the best. Tondo I was very good at hiding, very good. Na kiu ni kindu kimwe na andu aria ma struggle na addiction, they are very good at creating an image. Nginya kwario kamenya mundu aragio ugu no muthenya umwe image yesu ni ukagekagwa na yakwa ni yagwire. Good. We uyu agituika wa kuganwo no kuganwo guku gwake ni gwakura na riu turenda tumenye atiriri yutani yake kuma haria athirie gutigana na ndawa akiona ni ndirete no igwa ati ahiki gutiri handu atambitie hapa pale no nginya kuria magiragwo no irabu iria cikagwo mitugo yothe ungiumenya ikagwo thi. So nuoka no wa recover yutani yaku, yani wambiririe ha gucenjeri gwaku ukimenya riu ni nie riu apart from nginya go fake graduation ino na ki haria ndirenda tuhutirie hanini, but now life is about me. Urori haria ndokire ku recover riu riu ni ndathire na kamutugo kauga kwibitha muno na nondu wa guilt ya go fake graduation na ki addiction yakwa get very bad to a point I was very weak. Ungirora ndirona ka height, not American, ndirona ka height kanini no igikinya 2018 mweri ni ta wa keri kana wa kathatu ndari na kilo 49. Ndabanaga na ndiabotaga kuthi straight ndio ndingi demonstrate ndathiaga ndiambite o secondary ndiabotaga gukoma ndio gukomaga kwari ku blackout, yani ni nywe ni blackout o baria ngo blackout terita rimwe kana meri mathia na buriro thimo akangira ko bandu ngomete ugu ndi murebi ngekora kiroko o buria ndirarira no ndirenda kwiuria what happened ngambaniriria nayo na fangi na ki kuri ukirinyaga kana ni ndacokire ngicoka Kirinyaga tondu kwari na some 2 years there ndacokete Nairobi gwika masters in quotes anyway. Riu ndare mo masters mukora we ndare mo ni masters atia tondu riu muthea akinjetere wira na ndi muriki cukuru ngiona ni ngunyitwa ngiona ndi muweni ndathi masters kangu gikate na gikapate kangu gikate na ndirenda kunyitwa. Remember I'm in such shame and guilt. Koguo ngioka gwika masters alafu after 2 years ngiremwo kurikia masters ngicoka mucie no that time nona nginya arebi aria makoraga mucie nginya ni manjiraga ni ndiranywa muno nginya murebi uria hui murebi uria kupidukia ndaregerwa ni nginya arebi maganjira ai ona kwa ni tunywa gesu yaku nona na igikinya bandu tukivitania na mami na baba na no ndendaga kuthi na mbere na mapeni, so baba akioya ikinya akithia ketha rehab bandu akini trick akindwara rehab na ngirakara muno njugage uyu tigite wandomithire kunywa onake angihatigwo guku you know. So ngithi rehab April 2018 na mweri wa mbere wari very difficult
ndageaga nginya nightmares utuko ngageria gukoma ngegarura uguo ngigua mwiri wi stiff urarota kiroto ungirota kiroto scary mundu ni okiraga nema riu iroto icu ndarotaga tariu ukigwa irima okiraga kiroto kikathi na mbere riu no kuga mbu you know, so me I was like mutitigane na ndinganywe bangi wakwa ni ndu inu ndathinia you know ndionaga point urande tari habu wikate na nenda kunywa no ngonywa na nenda kunywa bangi no ngogucia no ni ndi understand kana ndari no ruru mwingi muno na ngiambiria kwira ona ndauma hava ndogutwaro nginya kanitha riu nginya riu no imagine rucio no rithirie mathi ndangithi mbere ya andu bathi mapasta aria ndeterwe mamboere baubi kwetuirwo ingi piu maboya mangikira gwa ngunia magatwara bandu makendwa indingi mutongu onyita yes so ni mageretie maundu acio mothe onani mwenyewe ni ndaigitwe gakesha bandu tukomwe ndimurie muno ngaigwa takangukua ngathi kesha mboero ona vile bora mureviugaga ngaita tweka sobade kanywa ri hiyo ndo nilikuwa nimefanya so by this time in rehab now nirio riu ndireciria muturire wakwa graduation ufagire ri area fake mbere yo graduation ndabangire 2015 na ni fake yari fake rehab ndathire 2018 na ni macokire kumenya ni fake ndamerire ndi rehab riu matiamenyire ni fake matiamenyire bindi icio to nginya ni warugama tondu nginya ni ndarugama ni moka graduation na ni ndamera ni ndathi gwika masters matioririe maratathi kana kindu maratathi acio motu twathondekaga guku River Road riu maratathi era wigagwa fake ma River Road they are real they are there matikuona haria you know he undu mugitagwo mukathie ithe tutithiana order like alphabet megakinya akoro tuge no abo w uguo yaku ni murimi actually ugetitwo no mabagiria na surname so your surname is Githinji wewe gwekete muthenya ucio wa graduation graduation yambagia 8:30 ndamerire moke 10:30 riu ndari na enough time ya kuboya buku ritware bandu rikwe some ka editing ona uria kire editing ndeka editing njega no ni ndamenyaga ni enjoy na wewe ungigo full ni ndira I'm the fool you are the fool koguo ni ndiramenya buria nguthaka cards yakwa koguo ona ngikunyitire buku one ni urona the moment you see a name and you urona gown na maundu aya mangi mothe rugano ru ni rwega muno ni ndagika cirarehe thina riu ri all in one no afanga fake graduation ni moka ona matina menya koguo na njira nguhi ni aciringi muno turaria no matoya ati maratathi maria me nyumba ni fake graduation ni mwathire stiari ho riu ni hindi murauburirwo horo but riu we rehab ri we cokaniririe ri ukiuga enough riu after baba okarita ria mbere kuni visit tondo mathi ndagiukire ni baba okire mathi arikanitie nawe piu aniku alikuwa ananiogopa niku gwitigira tondo before di rehab ningi yani ndamurumaga kumutishia maundu tacio koguo ni etigagira guka so baba ni okire na gikinjira riu wakirikia guku tutegukithii wira uria ndakwethere ngimwira riu nirio rita ria mbere ndamwirire graduation yesu na certificate yesu inacio ticio boro wama cia maheni and my dad broke down no recollect akinjuria twire mami so the next time agioka na mathi ngikimatariria uria wothe ndabangire uria wothe ndabotire kumatiga how suffering na ageni makirira ringi omeri ona ngingira bau tukirira na drona tari undu yani nginya rora hela story na yani titondo yani that was a long time ago it was 8 years ago that time it was very painful leo turn around yakwa ndi rehab jekarite kendo mieri ko nginya makira no kumariria ni to nginya ndikimere oboro ama menya ko rehab ni twathomithagiwa maundu ma honesty na nindiragia ona ndauga oboro wa mai nindendaga kuona boria kungithi and then I didn't have a life
So I was also looking yani for you help. had nothing to lose, in short. At that time I had, you had nothing to lose. Yeah. I had nothing to lose. Nĩ torete rĩu kwĩ andũ mũtangĩrumana nao tondũ nĩũramenya mũndũ mwaruma nĩ gũconorithia and you have all the dignity to lose. Yes. But ũcio ndaramakio nĩ ũndũ nĩ ndĩranyita. Koguo myself kumbura kũu ndaumburire nĩ kwandethirie mũno. Okay. Tondu ndona emotion isu and then later baadaye ngecokera muno ngona muturire uria ndiratura ngona maundu aria rucite ngona miaka iria rucite andu aria mwambiririe na umembere kuraihu. Yes. Riu niwe utuika riu uria wari example wi mwana ri kana karia kogi kwao ni atongu riu ugituika uguga exactly ngona potential yako yothe yorirathi utuko ucio ndari nyika ndaririre ngirikana ngiuga Ngai, I never want to live like this again. I don't know how, but I never want to live like this again. Ndekarite rehab mieri iri na maybe a few days. Ngoro yakwa ikigarurukira vau ngiuga ndikamivutia kanyone buria gukuthi. Let me become a failure when I'm sober. Good. Let me become a failure when I'm sober, koma nigetha rucio hapa tuhote guthi na mbere riu twiri atiriri weyoire atia ni weyoya no marihabu ni watuika counseling psychologist that you are certified and no umuthi riu atiriu we ni uratarana aciari ungi mahe tips iriku cia kumenya mwana uheto undu areka chunguza nginya uria maiganagia marumu mao uguo matari mathambie ki matirethamba no yani riu rucio ni ukahota guturikiria rugano wega nigetha riu nginya umuthi aciari mathie kana meguthie thefu marore kana certificate ici ni njega kana itareke graduation ire mwathire ni koyo kwaoetwo gauni and you know oh god ni ndiraguthikiriria ngaga ciugo because it is happening na riu kwanja gwikoretwo na freedom njuru muno makiria mwiroreke tutige guthina mbere tugathina mbere rucio koma koguo rucio ndukanage thini wa gicunjĩ gĩa kerĩ kĩa rũgano rũrũ no menye tũraruga nĩ tondũ ũririkane nĩ mental awareness month May na koguo ucoke ũririkanie atĩ tũrabatara tũgũteithie nĩgetha ũrore maũndũ na ndariri harĩ yuthi na ciana ciaku nĩgetha ndũgakorwo ũrarĩra mũrũthi nyũmba ta ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jeff atanacenjia no we ũrauga nĩ kana ũrarĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa meciria nĩ kĩrathimo rucio. Bye bye.